Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ayat faslun wal mashu 'alal kufaini jaizun bi salasati syarat. Faslun utawi iki ana pasal siji wal mashu utawi musab. Wal mashu utawi musab alal kufaini ing atase muzah loro. Alal kufaini ing atase muzah loro. Ing atase muzah loro iku jaizun menang. Iku jaizun menang. Bisalah sati syaro ito kelawan telu piro-piro syarat. Bisalah sati syaro ito kelawan telu piro-piro syarat. Muzah niku kados sepatu, cuman boten kandel ngoten niku, agak tipis yang biasanya terbuat dari kulit hewan, ora kulit manungsa. Kulit manungsa jenenge ceker. Jadi muzah niku saka kulit yang tipis. Nah, lek wong Arab niku kadang damel ngoten niku, karena bisa faktor cuacanya sangat panas ataupun cuacanya sangat dingin. Nah, kali syariat niku diringankan, diberi solusi. Panas utawa dingin gawe muzah ae. Terus piye menggolek wudu? Wudu piye? Cara cepet masakot darai ngeten. Ya wis gak apa-apa, muzahnya saja yang dirusak. Gantine napa jenenge basuh kaki. Tetapi tidak sembarangan membasuh muzah itu bisa dilakukan. Harus ada 3 syarat minimal. Oleh muzah itu dirusak sebagai ganti membasuh kaki, tapi dengan syarat itu harus memenuhi 3 syarat. Nopo 3 syarat ini rupane ayat tabi'ah. Rupane ayat tabi'ah yen to ngawiti sapa wong. Ayat tabi'ah yen to ngawiti sapa wong. Yen to ngawiti sapa wong lubsa huma ing nganggo kufaini. Lubsa huma ing nganggo kufaini. Lubsa huma ing nganggo kufaini. Ba'da kamalit toharoti. Ba'da kamalit toharoti ing dalem sakuse sampurnane sesuci. Ing dalem sakuse sampurnane sesuci. Ing dalem sakuse sampurnane sesuci. Niku sing pertama. Sing pertama carane napa jenenge lek wis bar wudu sempurna. Lek wis bar wudu sempurna terus muzahe didamel. Jadi memakai muzah itu harus dalam keadaan sudah punya wudu baru digawe. Dan nanti setelah dipakai itu kok
napa jenenge batal wudune. Nah baru itulah nanti boleh sebagai ganti mengusap sebagai ganti membasuh kaki, tidak usah usapnya dicopot, cukup dengan mengusap muzanya, cukup dengan mengusap muzanya. Jadi kalau usah dicopot. Ini itu yang pertama. Yang kedua nopo wa ayakuna satiroi. Wa ayakuna lan yen ono apa kufaini. Wa ayakuna lan yen ono apa kufaini. Lan yen ono apa kufaini. Iku satiroini kan nutupi karuni. Iku satiroini kan nutupi karuni. Iku satiroini kan nutupi karuni lima kali ghuslil fardi. Lima kali ghuslil fardi maring panggonane basuh fardu. Lima kali ghuslil fardi maring panggonane basuh fardu utawa anggota fardu. Maring panggonane basuh fardu minal kodama ini saking delamaan loro. Minal kodama ini saking delamaan loro. Yang kedua syaratnya muzainiku bisa menutup tempat atau bagian dari kaki yang harus dibasuh ketika wudu. Ketika membasuh kaki niku, ketika wudu itu yang harus dibasuh kan mulai dari mata kaki sampai ke bawahan atau ke atas batasnya sampai mata kaki. Itu anggota yang wajib dibasuh ketika wudu yang ada pada kaki. Lah muzah syarat ini sing digawe kudu nutupi panggonan niku wae. Dadi polok sak mengisor iku kudu ketutupan. Ketutupan. Ini syarat yang kedua. Wa ayakuna lan yento ono apa khufaini. Wa ayakuna lan yento ono apa khufaini. Wa ayakuna lan yento ono apa khufaini iku mimma setengah saking perkara. Iku mimma setengah saking perkara yumkinu kangkongan. Yumkinu kangkongan opo tata buul masyi. Opo tata buul masyi nuli-nuline lumaku. Opo tata buul masyi nuli-nuline lumaku alaihima ing atase khufaini. Alaihima ing atase al-khuffaini. Alaihima ing atase al-khuffaini. Jadi syarat yang terakhir adalah syaratnya bahwa muzahnya itu terbuat dari bahan yang memang awet. Makanya itu kadang terbuat dari kulit. Maksudnya apa? Mimma yumkinu tatabul masyi alaiha. Jadi muzahnya harus bisa dipakai beberapa kali. Ora kok terus gawe sepisan wis suwek, gawe ping pitu wis suwek. Jadi harus bisa dipakai untuk beberapa kali. Yang
Yang maksudnya adalah harus awet, bahannya itu harus awet, sehingga bisa dipakai berulang-ulang. Ini syarat-syarat. Kalau semisal songkok plastik itu gak sah, bisa. Plastik ini kok oleh tinggi pelapis dia itu wes tuh, oh gak boleh berarti dari plastik. Plastik dan memenuhi syarat. Misal, wayang sahulan musab sopo al mukimu. Wayang sahulan musab sopo al mukimu wong kang ana omah. Wayang sahulan musab sopo al mukimu wong kang ana omah. Yauman ing dalem sedina. Yauman ing dalem sedina. Walailatan lan sewengi. Walailatan lan sewengi. Wal musafiru lan kena musab sapa wong kang lelungan. Wal musafiru lan kena musab sapa wong kang lelungan. Wal musafiru lan kena musab sapa wong kang lelungan. Salasata ayyamin ing dalem telu pira-pira dina. Salasata ayyamin ing dalem telu pira-pira dina. Bilayalihinna kelawan pira-pira wengine salasata ayyam. Bilayalihinna kelawan pira-pira wengine salasata ayyam. Malih niki tata cara atau mekanisme penggunaan muzah. Jadi muzah niku karena itu sesuatu yang terbilang darurat, maka perlu ada ketentuan-ketentuan khusus. Salah satunya adalah lek wong sing neng omah. Wong sing neng omah itu maksudnya mboten lunga. Neng omah bolanya apa neng omah gawe muzah. Ya itu tadi. Mungkin bisa karena faktor cuacanya yang sangat dingin, utawa karena faktor cuaca sangat panas sehingga iki golek nyeker malih kobong sendiri. Iki golek nyeker malah sikile apa keram kagungan saking agune. Niku mboten napa-napa damelmu. Cuman syaratnya boleh memakai muzah itu hanya 1 hari 1 malam. Tidak dicopot, yang sehingga 1 hari 1 malam itu kan semisal sholat kan ada 5 waktu. Dari 5 waktu itu kan ya bisa saja wudhu itu bisa digunakan untuk wudhu 1 kali bisa digunakan untuk beberapa sholat wajib. Tapi kan yo kadang ngentut barang. Pas wae ngentut niku lho, niku mangke ndak usah nyepot muzah, tapi cukup dibahas. Lah mongko sedina sewengi nggih ngoten. Cuman durasinya hanya 1 hari 1 malam. Tapi nanti kalau berganti hari, kok wis dinane ganti durasinya sudah habis, maka dia nanti kalau wudhu tidak boleh dengan cara musab muzah, harus wudhu secara sempurna. Misal mulai gawe muzah ini mau sholat zuhur wudhu lengkap, ini sempurna, membasuh kaki, baru saya memakai muzah. Wes, iki nanti kalau sholat asar semisal saya kok batal, saya wudhu lagi untuk melaksanakan sholat asar dengan cara sudah memakai muzah. Seperti ketika membasuh kaki,
dan membasuh kaki hanya mengusap muzah. Engko sampai sesuk wis ganti dino arep dhuwur malih, saya tidak boleh mengusap muzah sebagai ganti membasuh kaki, tidak boleh. Muzahnya harus dicopot dan mulai wudu dengan sempurna alias lengkap. Lengkapi dengan cara membasuh kaki, gak oleh mengusap muzah, harus dicopot. Tapi setelah itu boleh lagi memakai malam 1 hari lagi, ganti dino cepot maneh, wudu lengkap digawe maneh, ngoten. Kalau mau beberapa hari pakai misal cuacanya ini musim dingin nih, Desember, tapi tidak kelabu Desember dong. Ini musim dingin maka pakai muzah bisa. Nah, beda malih ketika orang itu musafir itu ya tukang lungo ae ngoten. Kaya sinten yo contone sakit. Misal piyambake niki sopir. Niki sebenarnya praktek di dalam Indonesia itu betul pas. Karena cuacanya ngeten. Tapi lek ning Arab, ning daerah jazirah itu niku seringkali memakai motor niku ya karena faktor alam dan faktor cuaca. Terus yang ini nggak bisa diterapkan, ya bisa saja. Bila mulai musafir niku jatai telung dino telung wengi, sebagaimana juga niku nopo kena bisa sholat atau jamak. Syaratnya 3 hari 3 malam. Nah tentunya musafirnya itu harus sesuai dengan kriteria musafir orang mergoma masih ya musafir nanti dia belum konser. Ini jenenge udah musafir. Misal konser yang di Jakarta, ini jenenge udah musafir terus misal di silaturahim, apa nanti di Jakartanya kok silaturahim, bisa kan? Tapi lek musafir delok konser apa? Blackpink. Niku jenenge konser apa? Ini Caknan, mulai iki jenenge yo dan musafir iki. Mboten musafir. Bu. Wa iktidabul muddati. Nah niki lah terus kapan mulai boleh mengusap muzahnya itu kapan? Niki dilihat dari sisi waktunya. Wa iktidabul muddati utawi kawitane mongso. Utawi kawitane mongso minhi niyahdisu. Minhi niyahdisu awet saking mongso ne hadas sapa wong. Minhi niyahdisu awet saking mongso ne hadas sapa wong. Badalu silhufaini ing dalem sakuse nganggo muzah loro. Badalu silhufaini ing dalem sakuse nganggo muzah loro. Badalu silhufaini ing dalem sakuse nganggo muzah loro. Iki kados wau. Mulai iso musab-musab niku kados wau. Singkulaturne wau. Fa in masaha mongko lamun musab sapa wong. Fa in masaha mongko lamun musab sapa wong fil hadori ing dalem omah. Ora lunga maksude fil hadori ing dalem omah. Summa safaronuli lunga sapa wong. Summa safaronuli lunga sapa wong. Au masaha utawa musab sapa wong. Au masaha utawa musab sapa wong.
au masaka utawa ngusap sapa wong fisafari ing dalem tingkah lelungan, fisafari ing dalem tingkah lelungan, fisafari ing dalem tingkah lelungan. Summa akoma nuli mukim sapa wong, summa akoma nuli mukim sapa wong atamma mongko nyampurnakno sapa wong, atamma mongko nyampurnakno sapa wong mashamukimin, mashamukimin ing kaya ngusape wong kang mukim, mashamukimin ing kaya ngusape wong kang mukim, ing kaya ngusape wong kang mukim. Jadi niki enek permasalahan. Semisal piye aku neng omah tapi pengen lunga, terus dilarang utawa aku mari lunga terus pengen mukim, pengen mulih. Nah, ini permasalahannya fa'in masa fil hadori, lek enek wong niku ngusap ketika berada di rumah. Suma safaro lalu dia ingin bepergian, atau dibalik, wong niku ngusape pas neng perjalanan ketika musafir tadi, au masa hafiz safari, atau dia mengusap musdahnya itu ketika berada di perjalanan. Lalu suma aku mana dia mukim alias ingin bermukim di situ atau pulang, maka atama mashamukimin, maka ketika seperti itu musape niku seperti halnya musape wong kang mukim, berarti hanya satu hari satu malam, satu hari satu malam, satu hari satu malam. Atama mashamukimin. Wayak dulu maksudnya piye cara semisal mengke aku semisal dhuwur niki musab. Nggih, musab. Dhuwur niki nang omah kula, musab. Terus dilarang maghrib aku iki lunga. Nggih, lunga. Dan nanti durasinya itu tetap memakai durasi ketika mukim. Saya semisal bepergian ke Jakarta, butuh waktu 3 hari, maksudnya berada di sana 3 hari. Nah, dalam perjalanan itu nanti saya durasi memakai muzahnya itu tidak 3 hari. Kenapa? Ya karena mulainya dari mukim tadi, jadi hanya 1 hari. Terus mulai 1 hari ya harus nanti jenenge wudunya harus secara sempurna ketika sudah melewati satu hari. Utawa suwalike pas lunga hari Rabu nggih kula sudah memakai muzah karena saya sudah bepergian atau musafir selama beberapa hari semisal. Maka ketika nanti pulang, ketika nanti sudah di rumah pulang, jatahnya itu hanya 1. Coros misal saya lunga dilalah hari Rabu ini masih di perjalanan, masih musafir, maka semisal saya bepergiannya 6 hari, 3 hari yang awal itu saya sudah memakai muzah.
Nah, 3 hari yang kedua itu mestinya kan 1 kali lagi memakai muzah dalam masa perjalanan musafir. Jadi kalau 6 dino, sing 3 dino pertama iki jatahe memakai muzah selama 3 hari. Dilarang mesti nilai 6 dino niku berarti kan 2 kali periode memakai dilarang hari keempat. Niki saya memutuskan untuk pulang. Mulai. Dan pas hari keempat ini kan mesti nilai jadi bagi musafir dia akan memakai muzah untuk hari pertama. Gitu, hari pertama. Nah, maka ketika sudah sampai rumah saya harus menyempurnakan 1 hari saja memakai muzah karena sudah berada di rumah. Maka yang dipakai adalah hanya 1 hari 1 malam. Dapat melakukan simpatis musafir. Rong dino kan eman-eman gawe muzah juga mergo sampean wis neng omah dadine mek sedih. Maksudnya antar mamashab ini wayak tululan batal opo almasku musab wayak tululan batal opo almasku musab wayak tululan batal opo almasku musab bisalah sati asya'a kelawan 3 piro-piro perkara. Jadi memakai muzah itu bisa batal disebabkan 3 perkara. Batal niku maksudnya sudah tidak sah lagi ketika wudu mengusap muzah, harus membasuh kaki. Jadi cara semisal kula gawe muzah niki wau kula bar wudu gawe muzah. Maka nanti asal kan boleh hanya mengusap muzah. Tapi berbeda ketika nanti 3 perkara ini saya lakukan. Itu akan mengakibatkan asal saya tidak boleh mengusap muzah, harus membasuh kaki. Nopo 3 perkara itu bi khal'ihima kelawan den copote muzah utawa khufaini. Bi khal'ihima kelawan den copote khufaini. Bi khal'ihima kelawan den copote khufaini. Kelawan den copote khufaini. Maksudnya piye? Duhur berwudu aku gawe muzah. Wes. Terus dilalah kula batal. Arep salat asar. Mestine engko salat asar aku wudune hanya mengusap muzah. Dilalah sadurunge ngasar. Niku muzahe cepot. Dilarang pas melaku niku keserimpet muzahe cepot. Maka nanti pas waktu asar saya tidak boleh setelah terlepas wau tak gawe maneh. Terus asar aku wudu hanya mengusap muzah, mboten pareng. Mboten Pak. Tapi apa? Ya harus wudu secara sempurna. Kenapa? Karena muzahnya sudah terlepas. Wa ing kita ilmu dadi lan anteke mongso.
wa inqidha'il muddati lan entahe mongso habisnya durasi bagi wong sing mukim 1 hari 1 malam, bagi wong sing musafir 3 hari 3 malam. Lek wis sedina bagi wong sing mukim iku yo harus napa jenenge memperbarui wudu secara sempurna, ndak oleh musamalah yo kudu dicepot wudu maneh sing sempurna baru niku boleh memakai musamale. Artinya nanti di ketika sudah ya diulangi seperti yang awal tadi. Wamalan perkara yujibu, wamalan perkara yujibu kang majibaken apa ma. Wamalan perkara yujibu kang majibaken apa ma al-husla ing adus, al-husla ing adus. Wa malan perkara yujibu kang majibaken apa ma al-husla ing adus. Yang terakhir yang menyebabkan musah itu tidak boleh hanya diusap alias tidak boleh kok memakai musah kok kalau oleh cuman ketika wudu itu harus ketika wudu itu harus dicepot, harus wudu secara sempurna. Yang terakhir tadi sebabnya adalah hal-hal yang menyebabkan mandi. Misal sampeyan gawe musah terus tidur, nah neng tidur niku ngipi ingzal, yang harus sampeyan bangun terus mandi, maka ndak boleh musahnya tetap dipakai, ndak boleh. Musahnya harus dilepas, kakinya harus dibasuh. Lek musah digawe air tidak sampai ke kaki dan itu tidak diperbolehkan. Niku cara memakai ini tidak bisa dipraktekkan untuk misal sampean gawe sepatu, tidak boleh. Sampean bersubuh, aku sudah lengkap di dalam sekolah, akan gawe musah iki yo musah, gawe sepatu. Engko duhuran, iki duhur, aku rung batal. Wudu set wayah basuh kaki gak usah dicepot, cukup diusap. Ini gak oleh. Nggih. Musah itu tidak seperti sepatu sing pandel ngoten mboten. Terus sampeyan nang masjid salat di sepatu. Iki musah iki sepatu iki musah gak oleh. Oh, salah diartikan. Besok kabeh bocah lor gawe sepatu kabeh ning masjid. Iki musah kok. Penulungi Pak Haji Mahfud. Iya tampil masjid Pak Haji Mahfud. Jadi sanes tidak seperti sepatu yang ada di luar. Ya tipis tapi kriterianya ngoten bisa digunakan untuk berulang. Sepatu mak setahun aku gak ganti. Bukan niku bahannya yang bahan dari musah itu yang seperti tadi tidak bisa syarat salah setunggal itu tidak bisa terkena air, air itu tidak sampai bisa merembes ke dalam kulit. Misal pas wayah udan itu orang terus nopo jenenge bahannya sampai ke kaki nopo niku salah. Faslun ayat faslun wa bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah.